To ty pěkně dobrá močka. No to je first time, ne? To čo bolo? Zeri a Kane. Oni budú hrať ešte Lulu. Hrám s randomo? Tak nič random. Musíme ísť spolu na Discorda. Vieš, hrám zase na Altudusa, jak to vidím. Oni zobrali Brauma? Smradi skurvnení. Kartus, že kámo, toto je Lost. Tá hra je Lost draft, jak hajzel, ale... Co si to zahrať asi, že? Ale hovno, kámo. Ty nevíš, čo ja som schopný. Čo robí tam tak? Vypíjaj tú hru už, hrajem. Dobre, vypol som. Sústrať sa. No a to? Dneska máme Nvendy, ty máš dneska Nvendy, takže jestli prohrajem, tak jsme právě entrnuli Losers Queue. To je actually winners queue, ne? Yep. Mělo to by to být. Kámo, proti tam je Fragola a Yamatos, to je unlosable. To ani to se nedá. Okej, kde je Yamato? Nevíš, kde je Yamato? Vím, ale kdo to je, Kartus? No, ten... teraz byl proti mě na Akshana a normálně jsem si chcel vypichnout oči vidličku, jaký byl oběd. Ale já hrám proti Zeri, no, není jako... A máš Tristan, to je counterpick. Ale zbrám... A ten typek si nezobral Exos, jo? Tak ten typek je vyjebaný v hlavě. K čemu máme jenom Akshan Niko Tristana? Ignite mě Xanteho, keď pojde in. Má to, že mě reveal na té counter. Typek je vyjebaný v hlavě. No, tak to překládám a posílám to na Twitter. Prelož to, daj to na Twitter, mi to jedno. Svojím si za svojím slovom, kámo. Keď do tejto hry zoberieš daj Ignite, tak nemôžeš byť. True. Nemôžeš byť v pohode. Prečo ma ping? Aha, to ja pingujem. My bad, sorry. Má actually Kane Kartus, proč to nedožnul? Ja som ti to hovoril, že to ako nevyzerá to moc pekne. Zeri. Zeri Kane Kartus, že je Xbox. Nevyzerá to hezky, ale uvidíme. Je to... Keď pozerám na Carryho stream, tak on na linke má také APM, že som chcem na tom streame spať. Som chcem? Chce sa naučil mluvit třeba. Človek. Kdyby se naučil hrať. Kde by zavřel do škujezla? Smraďochu, smradlavej, olomocké. Hardstack LVP. Hardstack LFL, teď mluv. To je pravda, dostali nás. O, oh, Brown má flash, Brown má flash, kill, Brownka, Brown. Já jsem tu. Reachu, always. Kane, actually. Jsou oba, to je winner's queue, GG. Double kill, Kane, action. Kámo, my jdeme na Cezary. Čum. Kartus taky dead. Kámo, ten Kane je nejhorší do životě, proč vyšel in. Byl fakt zajímavý. Ne, nemá plec. Čo sa naposledy stalo, keď som ťa stretol na European Masters? No, Pentakill na Xelsever. To bol najväčší demolice v histórii Masters. Dobre si dostal. Chcel by som to olínuť, ale neviem. Nemá flash bram, okej? Viem. Ale neviem, kde je jungler. Nebude v podsade. Však preto to neolínujem. Iba sa tým tak pohrávam. Je tu jungler. A nie, počkaj. Ne, na mňu furt kam. Tak počkaj, on to behá. Yep, on to behá. Tri sa nám nechádať olín. Ona sa bojí. Nemala shield. Ale ten problém nemá shield, bráko. Play the game, man. It's f***ing dead. To je winner's queue, ale to je FF Helmet Team. Konečne, GG, mladé kedy. FF. Mentálni devolice. Kama, som pef p***i. Ten Bram čo robí? A on to zobral? Tak on tam začal so štítom aktívnym a ešte... A dal tam autoatak. Uberal proste autoatak, vole, to je proste kokot. Vyťahnem toho Herolda a LPL, vole. Vytáh niečo iného. Hehe, na streamu. Tak ale... Čo robí ten Bron, kámo? On proste uteká za shieldom, kámo. Tak ty v tých hře mal rytířský, co hraješ? Ne, to som kámo ja v European Masters, keď som dostal BC, tam ide. No. I'm lagging, what the fuck is happening? Dive him. Ja jenom za ultim asi, stavím na kvrát. Ale dobré. Jack Santana má je poď bejt tu S vlnou. Počkaj, keď budeš hrdený, že dám Erko. Napokoval som tu red. Počkaj. The guy that revives people? Jako die bot, jsou dead, vole. Ne, bysmar. A Kartus nemá ult, TP free dive. Pohme, hrajem agro tady. Ne, brácho. To ta Niko má flash. Dobre. Easy, koluju. Všetko jen k random. Ty si prostě god. Yep, sice nemám 3 pláty, nebudu proti Kartusovi somehow, ale... Keby som oskure, tak huknem tu retu a to tady to. Jako jo, no. Předtím to byla tragédie, ale proti vám ve skrimech to nešlo. Si pamätám, keď sme skrimovali proti vám z Game World a hrali sme ten istý matchup, Mirrored, a obidvakrát sme tam zapili 2-2. Ty to nebo to byla úplná demolice, to sa vôbec nepočítávalo. To bylo prostě porno, vole. Tak ta holka na tom křesle proti těm černochům pěti.
dobrá, podľa mňa. Som... Oh, Zvairo, oh my god. Look, I'm playing with Random, your favorite guy. Random, say hello. Hi to Zvairo. Kto to je? Zvairo. Nejaká holka? Ty nevieš, že je Zvairo? Však G2, tá Heretics Academy. Kamu, jaká holka, ty nadržaný k***. Bro, he thought you were a girl. No nič, idem to double kill na boss, pozeraj. Ja bych tam šiel, ale mám tady turetu, to je lepší. To vyhrajete beze mňa. Kartus má ulti, okej? Ja hrám, hezky, pomalu. Back, back, back. Má tam Kayna, Zary nemá ulti, opäť už zase další minutu a půl. Dobre, nabietili sme. O kur... What is he doing? Bieži, bežím s ním. Dostanem one tap, nemám ulti. Tak berajte asi nejaký hook, flash out nebo takového? Nemám flash, ale môžem dať toto a... No. Dočnem. A prejebem. Ne, mám movement, mám movement. Like... Okej, okay, dobre, máš movement. O kurva. Okej, okay, dead. Fakt. Total noobs. Asi hreznutý. Dík za res, letíme. Tempo, tempo, idem na top. Idem urobiť bordel na top. Poď dostávaš peníze za to, nebo jenom prostředky? To sa nehovorí, ne? Ja neviem, môžeš, ne? Tak mu to napíš. Nebo zamrkej trošku, 382 rovná sa, jo, peníze ne. Kurva, to čo je? Rozumíš? Nerozumím, počkaj, však k***a sa potím. Mošpit. A je to tady Pentakl Carfus. Ne, ani jeden. Ečko, ani jeden. On zhorí, pozeraj. Jan Hus. Ja tam bežím, nehraj nit, ja to dohraju. Dobre, aha, bejtím. A ja nemôžu prezeť, ja nejsem Kane. Stupek netuší, Stupek netuší. Som za nima. A to oni vedie, že si umrtí, ty utíkaj. Som mŕtvý. Movement. Dostane ho, kona, ček sa. No. Stuck on pislu. Get f***. Ja roztrenám ho. Poď, daj mu. Ten dostal jakú vraždu, ale americký, Detroit, vole, kvéra. Rozbal si mu americká vražda. Oh shit, toto je trošku illegal, čo tu robím. Uf. Kam, aký mám damage, ty blázne. To je flip. Aha. Tam na topu mám vás v píčne. Joke. Je dead, ne? Hej, daj FF, proste, ja nechápu, čo rojujem. Káš, to nie rojujem, tak si máme prdel. Taký král som, že? Ja ťa znám. Aaaa, Steelback, bacha. Ja ťa znám proste, a ja viem, co ty myslíš a co tým přemýšlíš. Poďte, barona do píke. Jeden barona, Steelback. Ja potrebuji... Je to personál, je to personál. Nezajímá mňa tvoj názor, ty koko. Aha, Kane? They think they can do shit, but... Prosím, toho barona. Ne, no baron. Je to personál. Je to personál. Kámo, ja sa zabiju, jestli nepoješ barona v Roblox. Oh shit. I'm dead. No. Kámo, som odprásko barona a bral auto taky, by the way. Kámo, ten Kane... Ja ťa reznu. Kámo, to je one shot, ne? Flash auto. Daj mu machine gun, bang. A mňa zabil Jax. Rozumie, ty proste ne... Oh! Jo, to je god, ne? Aj broken je do p***. Oh shit, Xante, bodyguard. Jak je broken, ale on má jeden item, ja mám tři. A odpráskneme na auto, tak... Lebo builduješ p***ení, kámo, infinitku. To je najhorší ten no game. No a ne, potom... Kámo, ty si proste nečetl patch note, čo tady. Kámo, ty si nehral asi... Ty si hardstaknutý v levele. Ty jasne nechci. Jo, když mám dva uši, sú väčšie, ale jak ty. By the way. Jo? Dva. Máš? Dva? Áno? Áno. A vieš, čo mám ja? Malý péro. Ne, ja mám dve veľké vajce, ktoré ide na ten do huby, ty k***. To čo bolo? Halo? Barák, toto má... Barák. Rob to ešte raz. Hooker. Masívny hooker. Máš niečo proti? Tak líbí sa ti to? Aha, ešte raz. Dneska na večer, oheň. Nechceš si dneska večer zavolať? Tak dáme call. Dáme idejt. Dobre, díky, čau, jdu pryč. Now I'm thinking I might have caught the June blues. Yeah, I wanna drown myself inside the juice.